Karbi Anglong Autonomous Council Purthimi Akemang 2.0 longle patta akejoi keronji amen pen Langpher ahavar angkang klurdung arat atum along adon tin tangka 1000 kerung alam keklem. East lapen West Karbi Anglong adangpi rong rup atok anu ahavar ta pachingthurpiksi araje pachelar phakji lapen Purthimi Akemang 2.0 ateng pen rong rup atok anu ajo kedo chongda chotelo chot kedo keboidet ahemtun kedo-an arat atum aphan akejoi pen longle patta mate land patta kipi kepajar asai Karbi Anglong Autonomous Council EM Dr. Tuliram Ronghang kemangdam kaheman amang kepaplengji aphan Team Karbi Anglong chelangpet pen asai keklem dode sangse apor chit ahut number 11 Langpher MAC constituency keparlo klurdung ahavar arat kedo arat atum aphan longle patta keronji amen pen adon tin tangka 1000 si kerung alam keklang ham abirta News Fast Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Nelitum karjulong non ladak Langpher constituency arlo klurdung a-PS Jilangso along patta kipiji pu rat aphan lo. Laso patta apharman tangka rungbom pusi arjulong, lasi ko-an ahok lo lapen komatsi kerung lo la? Kerung mane bangsi nangkhobor lo he. Nangkhobor lo, 1000 tangka nangji pulo. Amatsi nelitum bang thonam detlo. Acha. Tangka 1000 lote patta longpo pulo. Oh, kali? Tangka lo, la 1000 tangka heri noi, nangthon noi. Pen patta bang longpo prapjin pen, pu alam lo. Te laso patta anam nangkerung 1000 ke komat abangphu lapen amen koson ne? Tur R Bey. Tur R Bey konat amonit ne? Dak lo, ene Sarabi arong lo. Oh. Te alanglisi nangkerung vek lo di? Oh, nangkerung mane nangkhobor lo he, nangkethon rem pu ya lo he. Amatsi jasemet ke patta aphansi nangkerung lo ke di? Oh, kalang lo. Nangli men abang ke? Rongdo Bey. Nangli rong ke? Himari Rongphar. Amatsi alangli base ahut abang ne ong abang thanlo, amat 1000 pu alam nang. 1000 neta asabe thekthedet kacharli avedet pusitame isi isi pen ke knowledge neli ta enbom. Arjulongle pu, arjulongle pu alam nang. Si kosonsi 1000 ma pu alam lo ne abang ke. To than nangji pute ne thanpo pu alam ne ke, than nangji abang ke alang abang 1000 pu, amatsi ke neta nahok a-knowledge longdelang amatsi alanglisi nangthan 1000 pu alam ne. Neli pen abikhoi abang ke neli methang jongjung pu abang ke 1000 abang ke pilonglelang neta he. Kipi abang pilonglelang, the alangtum nangji pusi 1000 patta aphan pu. Anke halaso ahut aphrang kipu abang ke neli ta arjulong akejoi patta ke keronji pu alam pu mate. Anke non aphi ke 1000. 1000 pulote patta kipi nangji aphan pulote, akejoi patta pu ako 1000 ta kipu pulote kopi alam aphan nang komat abangphu lo la 1000 nangji pu? 1000 abang la neli pupo alangli Tur R Bey la si kipu le he. Rit agang bura lo bon la abang ke, la si kipu lo. Don abang 1000 pi nangji patta aphan pu alam. Lalo he, neli abang ke kachini don abang ke. Langpher constituency arlo klurdung PS jasemet dak Jilangso ahavar along non patta piji pu laso patta along non poisa rungbom pusi arjulong, lasi laso aputhak ahok lo ma? Ahok lo. Ko-an lo ne apoisa nanglitum kipidun ye? 1000. 1000. Oh. Te komat aphan lo ne nanglitum kipidun vek mate nangkerung vek abang ke? La lokhai si chini ma he, neli chini un-e. Nangli pi ke pidun lo di? Pidun lo. Kopi ahem ne dak ke ha? Terang he. Terang he. Ahemphu amen ason ne? Bida Terang he. Bida Terang. Te labangso patta abang ke patta aphansi poisa kerung pulo ke di? Arong amen ason ne ke? Cherep Rongphar. Cherep Himari Rongphar. Labang holo poisa rung abang ke. Nelitum tarik 14 arni si nelitum apoisa sitame pi-iklo. Alangtum hala lapen apatta jitu kelongji pu abang neli than pu ke, 14 arni meeting do-i, laso arni si patta ta nangpipo. Amatsi nelitum ke patta si nangji pu ajoine amatsi la 1000 apoisa pusitame bor-i kirsan sitame pidunlo, pajoidun khela. Tangte nanglitum non la patta kekar-i ajoine lo, patta. Kalang. Aphan kenangsot pinak amatsi tangka tame pidun nangkok lo. Kalang. Te latum laso atangka ke kopi aphansi kebipo latum? Patta aphan pulo. Sitame la angsong CEM Tuliram Ronghang abang akejoi pusi kipu. Tame non abang tangka endet, lasi latum aphan nanglitum laso atangka ke-en pen kopi aphansi bipo pu nangthanthe ma? Labang ke neli than nangpachini ateng pulote, 500 abangke alanglitum lason lo kahalat haleng hala jitu office e. Ladak kachingki dam alongsi alangtum khoros ikpo. Anke la ako 500 abangke labangke jitu ladak mei meeting dobom ahut he. Laso ahut lahai aphan kethiklo pusi alanglitum nangthan nelitum. Jasemet abang la patta kipi a-program aphansi la 1000 mate 1000 ke-en lo. Kalang lo. Tangte laso patta kipidun mate nangkerung komat abangphu lone? Labangke jitu nangthan nangpachinivek abangke dak nelitum nang havar lo he. Alangli along pusitame labangke poisa heihui pusitame alang alongsi nelitum thondamlo abang birta kopima lason lo meeting do nang pulote meeting sitame nelitum chetongdun dundun lo he. Lason lo ya. Amen, amen. Komat abangphu ne amen abang? Amen. Amen abangke nelitum achini ateng pulote Tur Erbe he alangli, Sara Bey arong asor lo alangli. Te la patta longle ante ne poisa nangkerung lason do ma? Do, 1000. 1000. Pidun longveklo ma? Pidun longveklo. Lapen hala tangka nangkerung arleng hai amen chini-ik ma? Chini, chini-ik. Komat iklo ne? Neli te pahai-ik nang he. Amen abang than un-ik de na? Amen ke ini ke Tur Erbe pu. Oh, oh, oh. Pidun long-ik vek nang di? Neli hem asor si pidun-ik ta. Oh. Neli abang theklong-ik he. Pidun. Dak ma hem lo ne ho? Behem. Behem. Amen ne? Jibon Bey. Jibon Bey. Oh. Tangka pidun longveklo ke di? Oh. Arong, arong abang ke pi arong? Nangli rong abang? Kramsa arong. Etpo Kramsa arong. Etpo Kramsa arong. Etpo Kramsa arong di.